Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabb, berikanlah kami semua kemudahan. Kita bersyukur dapat melanjutkan kembali pembelajaran kitab Durusul Lughat tahapan yang kedua bersama kawan-kawan Ummahat angkatan ke-7. Hari ini menjadi latihan terakhir, daras kedua, darsus tsani, latihan terakhir. Mari kita selesai menuntaskan latihan laisa. Laisa fi'il madhi naqis mabniun al-fath, merupakan isimnya dan menasabkan khabarnya. Contohnya, laisa al-kitabu bikabirin, buku itu tidaklah besar. Laisa fi'il madhi naqis, al-kitabu isim laisa marfu'un bi dhammah, bikabirin jar majrur, syibhul jumlah khabar laisa. Ini i'rabnya. Kemarin mu'akilah terakhir kita i'rab laisa, fadli mu'akilah. Nah, Ustaz, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fadli laisal kitabu. Laisal kitabu jadidan. Buku Laisa, itu buku itu tidak baru. enggak baru. Laisa fi'lun madin. Laisa fi'lun madin naqisin mabniyun 'alal fathi. Al-kitabu. Al-kitabu ismun laisa marfu'un wa 'alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih. Jadidan khabarun laisa mansubun wa 'alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih. Khabaru laisa. Khabaru laisa mansubun wa 'alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih. Ya, sekarang mu'akilah. Afwan Ustaz. Terkadang terkadang isim laisa diakhirkan. Contohnya di sini Ummu Turima. Fadli Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa li akhun. Artinya, Saya tidak memiliki saudara laki-laki. laisa fi'lun madin Fi'lun madin wa naqisun wa ala mabniun 'ala al-fathi. mabniun 'alal fathi. Nah, li itu jarun Jarun wa majrur. jar majrur sebagai Ismul laisa Ustaz ya? bukan, dia tuh di layar. Nah, Ustaz. Jar wa majrur syibhul jumlah khabaru laisal muqaddam. Jar majrur nggak bisa jadi isim laisa, nggak bisa jadi mubtada. Bisa jadi khabar ya Ustaz. Khabar muqaddam. Khabar laisa muqaddam. Khabar laisa muqaddam. Yang Ulangi didahulukan li jar wa majrur di jar wa majrur syibhul jumlah khabar laisa muqaddam. akhun Akhun ismu laisa muakharun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun. nah gitu. Laisa li akhun, saya tidak punya saudara perempuan. Laisa li ukhtun. Nah gitu. Ukhtun isim laisa. Laisa muakharun. Nah, diakhirkan kan? Nah, Ustaz. Sebab ada huruf jar di awalnya li, dan isim laisa berbentuk Nakirah. nakira gitu. Saya terima. Insyaallah. Syukron. Nah, latihan ke-8 kita balik lagi latihan inna. Ningrum mungkin inna huruf apa dia namanya? Huruf nasbin. Huruf nasbin wa
Taukid. Taukid. Nah, harfu taukid wa nasbin. Taukid apa taukid artinya? Lupa Ustaz. Apa ya? Taukid menguatkan, Naam. menegaskan. Ya. Naam. Fungsinya dia menasabkan isim setelahnya dan merofakkan khabar. Nah, contohnya Muningrum. Innal kitaba sahlun. Nah, sesungguhnya buku itu mudah. sahlun, mudah. Inna harfu taukid wa nasbin. mabniyun Mabniyun ala sukun itu, ya Ustaz. itu. Oh, nah. Mabni ala apa? Mabniyun ala Mabniyun ala sukun. sukun di mana? Ini Ala fathah. al-fathah di atas huruf nun, di akhir huruf inna yaitu nun fathah. Ulangi. Inna harfu taukid. Inna harfu taukid mabniyun alal fathi. Nah, gitu. Harfu taukid wa nasbin Mabniyun alal fathi. al-kitabah. Al-kitabah isim inna. Bagus. Mansubun bil fathah. Sahlun Khabar inna marfu. bidammah. Nah, gitu. Lawan dari laisa kan? Naam. Kalau laisa merofakkan isimnya, Merofakkan isim, menasabkan khabarnya. menasabkan khabar. Ya. Kalau inna lawannya. Naam. Dan inna huruf. Kalau laisa fi'il Fi'il madi. Inna huruf mabni fathah juga. Naam. Lagi Umu Ningrum, jumlah ismiyah ini. Li ukhtun. Artinya apa? Li ukhtun. Saya punya saudara perempuan. Nah, saya punya satu saudara perempuan. Jumlah ismiyah kan? Naam. Li jar majrur. Li jar majrur sibhul jumlah khabar muqaddam. Nah, sibhul jumlah dia khabar yang dimajukan. Ukhtun berarti Ukhtun mubtada muakhar. ada muakhar. Bidammah. Karena dia berbentuk isim Nakirah. li ukhtun. Ya. Naam. Li akhun sama. Sekarang Umuningrum masukkan Inna li akhun. Nah, bukan akhun lagi karena ada inna kan? Inna li akhun. Akhun gitu, dimansub. Ya kan, Om? Naam. Inna li akhun. Akhun jadi apa? I'rabnya? Mubtada muakhar. Bukan mubtada lagi. Oh. Ini isim inna. Isim inna Inna. Isim inna muakhar bagus. Lagi ya. Naam. Li ukhtun. Li ukhtun.
Inna li ukhtan. Nah, gitu. Inna li ukhtan. Li ukhtan. Sesungguhnya saya memiliki Satu saudara perempuan. ukhtan sebagai Isim inna muakhar. nah, gitu. Isim inna muakhar mansub. Mansubun bil fathah. Sedangkan li jar majrur Jar majrur syibhul jumlah sibhul jumlah. khabar inna. Khabar inna muqaddam. Nah, khabar inna yang dimajukan. Nah, Contoh lagi nih. Inna li inna li salasa akhwatin. sesungguhnya Sesungguhnya saya punya tiga saudara perempuan. inna harfu Inna harbun nasbin. nasbin li jar Mab majrur syibhul li jar majrur sibhul jumlah. Khabar inna muqaddam. salasa Salasa isim inna muakhar. wa huwa mudhaf Wa huwa mudhaf. akhawati. Akhwatin mudhafun ilaih. Nah, gitu. Ulangi. Muningrum inna harfu taukid wa nasbin. Inna harfu taukid wa nasbin. Li jar majrur bul jumlah. Khabar inna muqaddam. Salasa isim inna muakhar wa huwa mudhaf. Akhwatin mudhafun ilaih. Nah, majrur bil. Majrur bil kasrah. Nah, misalnya latihan hari ini malam ini ya. Naam, insyaallah Ustaz. Syukran. Muningrum. Afwan Ustaz. Ummu Aisyah Anwar. Fadhali Om. Mendahulukan khabar inna sebelum isimnya. Dibolehkan mendahulukan khabar inna sebelum isimnya jika khabarnya berupa jar dan majrur. Syaratnya. Jika khabarnya berupa jar majrur, boleh diakhirkan isimnya, didahulukan khabarnya. Ya, Om? Li salasu akhwatin. Aku memiliki 3 saudari. Itu memasukkan inna kan? Naam Masukkan Ustaz. Inna li salasa akhwatin. Inna harfu taukidin wa nasbin mabniun alal fathi. Li jar majrur. Li jar wa majrur sibhul jumlah. Khabaru inna muqaddamun. Salasa ismu inna muakharun mansubun wa alamatu nasbihil fathatu zahiratu wa huwa mudhaf. Akhwatin mudhaf ilaih majrurun wa alamatu jarihil kasratu zahiratu. Inna li salasa akhwat asalnya Inna salasa akhwatin li asalnya adalah inna li salasa akhwatin. dari sebelah kiri kanan. Bacanya dari kiri. Inna li salasa akhwatin asalnya adalah inna salasa akhwatin li. Itu asalnya. Isim inanya dimajukan asalnya kan? Nah, Ustaz. Ini khabar linya di akhirnya.
Khobar ini didahulukan karena berupa jar wa majrur. Dan isim innanya berupa nakirah. Nakirah, isim nakirah. Salasa kan nakirah. Tanpa alif lam kan? Naam, Ustaz. Bisa. Masya Anwar. Insyaallah, Ustaz. Syukran. Afwan, Ustaz. Umu Dina Barakallahu. mungkin. Hadirah. Umu Dina ada? Ada hadirah Ustaz. Ya, latihan ke-8 Iqra'il misala. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra'il misala summa adhil inna alal jumalil atiyati. Bacalah Bacalah contoh. contoh, kemudian masukkanlah inna ke Kalimat. jumlah kalimat berikut. Nah, kita baca 2 contoh ya. Sini Contoh pertama, jumlah ismiyah mubtada khabar Li salasu akhwatin. Saya mempunyai 3 saudari perempuan. asluhu. Asluhu salasu akhwatin li. Nah, itu secara asalnya. Tapi dia harus di Secara akhir. asalnya, Hmm. secara asalnya 3 saudari memiliki. Oh, berarti asalnya itu ya. Kemasukan inna sekarang Ustaz. Halo? Afan Ustaz, suara saya kedengaran? Dengan Oh ya. menjadi Inna li salasa akhwatin. Sesungguhnya saya mempunyai 3 saudari perempuan. asluhu. Asluhu inna salasa akhwatin li. Asalnya sesungguhnya gimana itu Ustaz? Saudara perempuan itu Saudara perempuan itu adalah milikku. Adalah milikku. Adalah milikku. Tapi karena isim innanya nakirah, mesti diakhirkan nakirah kan? Salasa. Ya, Ustaz. Salasa. Jar majrurnya dimajukan. Ya kan? Iya. Nah, jadi Ya, Ustaz. kapan bolehnya mendahulukan khabar inna? Jika khobarnya berupa jar dan majrur. Jar majrur. Dan isimnya nakiroh. Nakirah gitu. 2 syarat itu ya. Ya, Ustaz. Nomor 1, Wahid. Wahid. Fi fasli khamsatu tullabin jadidin. Jududin. Nah, menjadi inna fil fasli khamsata tullabin. Sesungguhnya Jududin. Oh ya. Jududin. Nah, gitu. Sesungguhnya di kelas itu ada 5 siswa yang baru. Nah, Isnan lana mudarisun jayidun. Menjadi inna lana mudarisan jayidan. Nah, sesungguhnya kita memiliki guru yang baik. Nah, yang bagus, jayid. Yang bagus. Salasa.
Fi jaibi mi'atu riyalin. Baik, jadi Menjadi inna fi jaibi mi'ata riyalin. sesungguhnya Sungguhnya di sakuku ada 100 real. bagus. Arba'ah Arba'ah fil hindi anharun kathirotun. Menjadi menjadi inna fil hindi anharon kathirotan. nah, sesungguhnya Sesungguhnya di India ada banyak sungai. khamsah Homsa laka barkiyatun fi maktabil baridi. menjadi Menjadi inna laka barkiyatan fi fil baridi. rimak tabil Sesung, maktabil baridi. sesungguhnya Sesungguhnya kamu mempunyai pesan telegram. sesungguhnya kamu mempunyai pesan telegram di kantor pos. Nah, bagus. Sita Sita li alfu dolarin asrifi. fil masrifi. Menjadi inali alfa dolarin fil masrifi. Nah, Sesungguhnya saya mempunyai $1.000 di bank. nah, $1.000. Bang. Bisa Umudina Insya Allah Ustaz. baca ulang 1 sampai 6 langsung dijawab ya. Wahid, Oh ya, na'am Ustaz. Wahid. Inna fil fasli khamsata tulabin. Jududin. Isna. Oh ya. Inna fil fasli khamsata tulabin jududin. Senan, Isnan. Inna lana mudarrisan jayidan. Alasa, Salasa. Inna fi jaibi mi'ata riyalin. Arba'ah, Arba'ah. Inna fil hindi anharon kasirotan. Khamsa, Khamsa. Inna laka barakiyatan fil maktabil baridi. Sit, Kita. Inna li alfa dolarin fil masrifi. nah, bisa Umudina. Insya Allah Ustaz. Bentar Om, kita harapkan ya. Nomor 1 tadi itu Arabnya Inna fil fasli khamsata tulabin. Inna fil fasli khamsata tulabin. Inna harfu taukid wa nasbin mabniun ala fathi. Fil fasli jar wa majrur. Fil fasli jar majrur khobar inna muqaddam. Syibhul jumlah bilang. Syibhul jumlah. Oh, jar majrur sibul jumlah khobar inna muqaddam. Khamsata. Khamsata ismu inna muakhor mansubun bil fathah wa huwa mudhof. Tulab. Tulabin mudhofun ilaihi majrurun bi kasroh. Jududin naktun ya Ustaz. Na'tun majrurun. Naktun majrurun bi kasroh dohiroh. Nah, gitu. Bisa kan? Modina. Insya Allah Ustaz. Barqiyah ini. Barqiyatun. Telegram tuh. Barqiyatun telegram. Jamaknya barqiyatun. Barqiyatun barqiyatun telegram. Jamak muannas.
jamak muannas ya, telegram jamaknya. Syukron, Maulina, bagus. Syukran Ustaz. Ummu Salamah, langsung dijawab. Wahid. Fadli Om. Ummu Salamah ada? Atau Ummu Ahmad? Langsung Ummu Ahmad. Nah, Ustaz. Ya, Ustaz. Langsung masukkan inna. Wahid. Ustaz Wahid. Fil fasli khamsatu tullabin jududin. Masukkan. Inna fil fasli Nah, Inna fil fasli khamsata tullabin jududin. senang. Dan inna lana mudarrisan jayidan. Selasa. Salasa. Inna fi jaybi mi'ata riyalin. Arba'ah. Arba'ah. Inna fil hindi anharan kathiratan. Khams. Khamsah. Inna laka barqiyatan fi maktabil baridi. Sita. Inna li alfa dolarin fil masri. Nomor 2 i'rabkan. Inna lana. Inna harfu tawkid wa nasbin mabniyun ala al-fathi lana Jar majrur. wa majrur Jar majrur ya. jar wa majrur Syib. jar wa majrur khabar inna muqaddam Mudarrisan. mudarrisan isim inna muakhar. Jayidan. Jayidan na'tun. Atun bagus. Ummu Ahmad, syukran. Ummu Jasmin, langsung juga Ummu Jasmin dijawab 1 sampai 6. Inna fil fasli khamsata tullabin jududin. Senang. Isnan inna lana mudarrisuna. Kan? Inna lana mudarrisa Nakirah. jayyid. Nakirah. Inna lana mudarrisan. Gitu Ustaz. Jayyidan. Ini tuh yang tadi dijawab Mu Ahmad tuh. Mudarrisan. Nakirah kan? Mudarrisan jayidan. Inna lana mudarrisan jayyidan. Salasa. Inna fi jaibi mi'ata riyalan. Mi'ata mudhaf. Mi'ata Setelahnya mudhaf ilaih. riyalan. Nah. Arba'ah. Inna fil hindi anharon kasirotin. Na'at. Mansub juga na'tun. Inna fil hindi anharon kasirotan. Nah gitu. Khamsa. Inna laka gimana sih Ustaz itu? Barqiyatan maksud jadi. Barqiyatan fil maktabil baridi. Sita. Innali alfa apa itu Ustaz ya? Dolaro fil masri. Alfa mudhaf.
Setelahnya mudhafun ilaih. Nali Majrur. alfa daulari fil masrifi. Ulangi. Innali. Innali alfa daulari fil masrifi. Bukan daulari. Mata uang. Sebentar Ustadz, itu apa? Ini anak lagi repot. Mata uang. Dolar gitu. Dolar. Dalnya di domahkan om. Dulari gitu Ustadz ya. Nakirah. Tanwin. Dolarin. Nah, Bentar dulu. ini. Innali alfa dolarin fil masrifi. Nah, i'rabkan nih Ummu Jasmine nomor 2. Inna harfu. Inna harfu taukid wa nasbin Mabani. mabniun ala fathi Lana jar majrur. jar majrur wa huwa khobar Khabar inna. inna mudarrisan Khabar inna muqaddamun. khobar inna muqaddamun mudarrisan isim inna gitu Ustaz. Nah, betul. Isim inna muakhkharun. Inna akhorun. Jayidan sebagai kata sifat. Dan apa ya Ustaz ya? Kata sifat apa? Naat Nah, jayidan na'tun. Mansub juga bil. mansubun bil fathah. Nah, syukran. Ini anak apa sambil ini anak-anak lagi rewel jadi belum konsen. Apa Nah, Ustaz? syukran Ummu Jasmine. Ummu Zainab. Fadli Ummu Zainab. Nah, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fil fasli khamsata tullabin tullabin jududin. Bagus. Dan Fi lana mudarrisan jayidan. salasa. Inna fi jaybi mi'ata riyalin. Arba'ah. Inna fil hindi anharon kathiratan. Khamsah. Inna laka barqiyatan fi maktabil baridi. Sitah. Inna li alfa dolarin fil masrifi. Bagus. I'rabkan nomor 3 Zainab. Inna fi jaybi mi'ata riyalin. Sesungguhnya di saku saya Sesungguhnya di saku saya ada 10 rial. bukan 10, 100. 100. Inna 100 rial. harfu Inna harfu nasbin. taukid wa nasbin. Oh, inna harfu taukid wa nasbin. Mabani Mabniun alal fathi. fi jaybi jar majrur. Jar majrur khabar muqaddam. Oh, syibhul jumlah khabar muqaddam. Mi'ata. Betul. Mi'ata ismu inna muakhkharun. Wa huwa mudhaf. Wa huwa mudhaf. Riyalin mudhafun ilaih. 100 ganti 1000. Inna fi 100 kita ganti 1000. 1000 apa? Alfun. Alfais. Inna. Jadi inna fi jaybi. Fi jaybi alfa riyalin. Gitu, alfa riyalin. 3 rial.
3. Inna fil jumlah. Inna fi jaibi salah sata riyalin. Nah gitu. Tapi dia dijamakkan. Riyalat. Oh, ria, salah satu riyalatin. Maaf, Ustaz. Keren. Zainab. Jazakallah khairan. Ummu Ukasha. Wahid Ummu Ukasha. Nah, Ustaz. Inna fil fasli khamsata tullabin jududin. Isnan. Inna lana mudarrisan jayyidan. Thalatha. Inna fi jaibi mi'ata riyalin. Arba'ah. Inna fil hindi anharon kathiratan. Khamsah. Inna laka barqiyatan fi maktabil baridi. Sittah. Innali alfa dolarin fil masrifi. Nah, bagus. Terapkan. Nomor 4 Ummu Ukasha. Inna fil hindi. Inna harfu taukid wa nasbin mabniun alal Kemudian Telusan. fil hindi. mabniun al fathi fil hindi jar majrur sibhul jumlah Khobar. wa huwa khabar muqaddam Khobar Anha- inna. Itu. Khobar inna. khabar inna muqaddam Anharan. anharon isim inna muakhar Katsiratan. naat Naatnya mansub juga. Ini mansub al fathi. materi kita hari ini tentang mendahulukan khobar. Dahulukan khabar inna sebelum isimnya. Kapan didahulukan khobar inna? Dibolehkan mendahulukan khabar inna sebelum isimnya jika khabarnya berupa jar majrur. Jar majrur semua kan? Fil fasli, lana, fi jaibi. Ya kan Om? Na'am Ustaz. Sebagai khobar inna muqaddam. Syukran. Musyifa. Wahidun musyifa. Na'am Ustaz. Inna fil fasli khamsata tullabin jududin. Isnan. Apa Ustaz? Nomor 2. Ya isnan inna lana mudarrisan jayyidan. Alasa. Salasah inna fi jaibi mi'atan riyalin. Mi'ata. Inna fi jaibi mi'ata riyalin. Arba'ah inna fil hindi anharon kathiratan. Khamsah. Inna laka barkiyatan fi maktabi al-baridi. Sit. Inna li alfa dolarin fil masrifi. Bagus. Nomor 5 diarabkan inna laka harfu inna harfu ta'kidin wa nasbin mabniyun alal fathi laka jar wa majrur sibuhul jumlah khobar inna muqaddam barkiyatan ismu inna muakhar. Maktabil barid sama jar majrur kan? Ya fi maktabi jar wa majrur sibuhul jumlah Al-baridi mudhafun ilaih. Baqiyatan nakirah atau ma'rifah? Barqiyah.
Barkiyatan nakirah. Nakirah. Harus diakhirkan dia. Ya, Nah, nakirah Ustaz. semua. Syukran musyifa. Afwan Ustaz. Munaila siha. Wahid. Bismillah. Inna fil fasli khomsata tulabin jududin. Nah, Isnan. Isnan. Inna lana mudarisin. Kenapa mudarisin, mudarisun, mudarisan? Ragu? Iya Ustad. Inna lana mudarisun jayidun. Ada inna. Dimansub. Inna lana mudarisin jayidin. Belum tepat. Nomor 1. Ulangi. Inna fil fasli. Inna fil fasli khomsata tulabin jududin. Itu bisa itu. Khamsata. Ini pun Oh, sama nomor. inna lana mudarisa Nakirah. mudarisi apa nakirah apa sih Ustad? Nakirah tanwin maksudnya jangan nanggung-nanggung mudarisa. Ya, Mudaris. inna lana mudarisan jayidin. Naat kata sifatnya. Oh iya. Inna lana mudarisan jayidan. Nah, alasa. Inna fil jayibi mi'a Jangan fi. fi panjang. Inna fi jayibi mi'ata riyalin. Arba'ah. Arba'ah inna fil hindi anharun kasirun. Ummu Naila berubah. Oh iya. Ada inna. Inna fil hindi anharin kasirin. Ummu Naila. Gimana Ustaz? Inna tuh menasabkan isimnya. Lihat fathah tuh. Oh. Menasabkan isimnya. Oke, ini innal kitabah. Oh, Ya iya. kan? Cuma Inna isimnya ulangi. kitab. Inna fil hindi anharo Tanggung. anharun. Nah, berubah lagi. Kenapa diubah-ubah? Tidak betul? Inna fil hindi anharon kasirotan. Nah, bagus. Kamsa. Inna laka barakiyatun fil. Ini ada inna. Nasabkan isimnya. Inna laka barkiyatan fi maktabil baridin. Seta. Inna li alfa dolarin fil
masrifin. Nah, gitu. Al-Masrifi, ada alif lam. Yang baca ulang ya, anak tampilin seluruh jawabannya tuh. Baca ulang. Mulailah biar lancar. Baik. Bentar, Ustaz. Ada suara motor. Dah. Bismillah. Inna fil fasli khamsata tulabin jududin. Senan, Inna lana mudarrisan jayidan. Thalatha, Inna fi jaybi mi'ata riyalin. Arba'ah, Inna fil hindi anharon kathirotan. Khamsah, Inna laka barqiyatan fi maktabil baridi. Sittah, Inna li alfa dolarin fil masrifi. Gitu. Nomor 2 kita i'rabkan. Inna harfu Inna harfu taukid wa nasbin mabniun hmm, ala fathah. sahih lana jar majrur Jar majrur khobar inna. khabar inna muqaddamun Khobar inna muqaddamun. mudarrisan Mudarisan isim inna. muakhkharun Mudarisan isim inna muakhorun. jayyidan Jaidan na'tun. mansub juga bil Mansub bil fathah. ikrar gitu. Nah, Ustaz. Ibu Nur Wahid Baik. Ya Ustaz. Wahid. Inna fil fasli khamsata tullabin jududin. Senan Fi lana ulangi mudarisan. Inna lana mudarisan jayidan. Thalatha Talasa. Inna fi jaybi mi'ata riyalin. Arba'ah Inna fil hindi anharon kasirotan. Khamsah Inna laka barkiyatan fi maktabil baridi. Sittah Inna li alfa dolarin fil masrifi. nah gitu i'rabnya inna lana Inna lana inna harfu nasbin inna harfu taukid wa nasbin mabniyun lana mabniun alal fathah. lana jarun Lana jar majrur syibhul jumlah jumlah khobar inna khobar mukodam. Gimana tuh Ustaz? khabar Khobar inna khabar. mukodam. Nah, mudarrisan Mudarisan ismun inna muakhkharun muharun. Mangsub Jay bil fathah wa huwa na'tun. man'ut man'ut Wa huwa man'ut. Ustaz. jayyidan Dan na'at. Mansub mansub. bil fathah. Bagus Ibu Nur, syukran. Apa Ustaz? Mujamila wahidun. Bismillah. Mujamila ada. Ustaz ada. Bismillah. Inna fil fasli khamsata tulabin jududin. Isnan. Ya benar, alhamdulillah. Inna lana mudarrisan jayidan.
Arba'ah. Inna fi zaidi mi'ata riyalin. Arba'ah. I- Inna fil hindi anharon kasirotan. Khamsah. Benar. Innalaka barkiyatan fil maktabil baridi. Sittah. Inna li alfa dolarin fil masrifi. Bagus, Bang Jamila. Uraikan, Inna lana mudarrisan. Inna lana mudarisun jayidan. Mudarisan. Mudarisan. Inna harfu taukid wa nasbi'u mabniun ala fathah. Terus jar wa majrur khobar inna muqaddamun. Mudarisun isim inna muakhorun. Wa huwa mudhof. Mudarisan gitu. Mudarisan isim inna muakhorun wa huwa mudhof. Wa huwa man'ut. Mamnu wa huwa man'ut. Jayidan na'tun maksubun bil fatah. Bagus. Jamilah. Alhamdulillah. Karimah. Wahidan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fil fasli khamsata tullabin jududin. Isnan. Inna lana mudarrisan jayidan. Salasa. Inna fi jaybi mi'ata riyalin. Arba'ah. Inna fil hindi anharan kathiratan. Khamsah. Inna laka barqiyatan fi maktabil baridi. Sittah. Inna li alfa dolarin fil masrifi. Nah, kita i'rabnya nomor 4 tuh. Inna fil hindi anharon kathiratan. Inna harfu tauqid wa nasbin mabniun ala fathi. Fil hindi jar wa majrur syibhul jumlah khabar inna muqaddam. Anharan Isim inna muakhharun. Kathiratan na'tun mansubun bil fathah. Kurang bagus, menerima lancar. Kan Ustaz, jazakallah khair. Ya. Waktu dini ada. Dini. Ustaz Fadli Wahid. Inna fil fasli khamsata tullabin jududin. Isnan. Inna lana mudarrisan jayidan. Alasa. Inna fi jaybi mi'ata riyalin. Arba'ah. Inna fil hindi anharon kathiratan. Khamsah. Inna laka barqiyatan fi maktabil baridi. Sittah. Inna li alfa dolarin fil masrifi. Bagus. Inna li alfa dolar. I'rabnya inna harfu taukid wa nasbin mabni ala fathi. Li jar majrur sibuhul jumlah wa huwa khabar. Jangan pakai wawu langsung aja. Li jar majrur sibuhul jumlah
Khobar inna muqaddam. Bagus. Alfa. Alfa isim inna mansubun wa alamatu nasbihi Isim, fathatun zahirat. Ya, Ustaz. isim ini apa namanya? Ulangi. Isim inna Muakhirun. muakhirun Mansubun. mansubun wa alamatu nasbihi Nas. fathatun zahiratun ala akhirih wa huwa mudhaf. Bular. Bularin mudhafun ilaihi majrurun bil kasrah. Ya, fil masrif jar wa Berarti majrur. jar wa majrur. Masrif apa masrif artinya? Masrif. Bang, Jamaknya lupa Ustaz. di layar tuh. Masarifu. Masarifu. Masjid, masajidu. Maktab, makatibu. Mafa, ai, Failu fa'ilu. Mamnu mina. minasor. Syukran. Tadi ini. Apa Ustaz? Umu Aisyah Anwar. Wahid. Inna Aisyah. asli hamsatat tulabin jududin. Isnan. Inna lana mudarisan jayidan. Alasa. Inna fi jaybi mi'atan Mi'ata. mi'ata riyalin. Arba'ah. Inna fil hindi anharon katsiratan. Khamsah. Inna laka barqiyatan fi maktabil baridi. Sayyidah. Inna li alfa dolarin fil masrifi. Nah, gitu. Nama. Ya. Aisyah Anwar. Inna. Bijaybi. Inna harfu taukidin wa nasbin mabniun alal fathi fi jaybi jar wa majrur sibhul jumlah khabaru inna muqaddam Mi'ata. ismu inna mu'akharun mansubun wa alamatu nasbihil fathatu zahiratu wa huwa mudaf riyalin mudaf ilaih majrurun wa alamatu jarihil kasratu zahiratu. Ganti 1000. Inna fi jaybi alfa riyalin. Nah, alfa riyal. 10. Inna fi jaybi asyarata riyalin. Nah, jamakkan. Riyalatin. Inna fi jaybi asyarata riyalatin. Sesungguhnya, misalnya di kelas itu ada guru baru. Inna fil fasli mudarrisan jadidan. Nah, gitu. Sesungguhnya di sekolah itu ada kepala sekolah baru. Inna fil fasli mudiron jadidan. Sesungguhnya di rumah sakit ada dokter baru. Inna fil mustashfa tabiban jadidan. Nah, bisa buat sendiri ya. Nah, Ustaz. Nah, Ustaz insyaallah. Ada pertanyaan? Enggak ada, Ustaz. Ada ya. Siapa lagi yang belum? Umu Ukasha, Umu Ningrum. Nah, Ustaz. Wahid.
Inna fil fasli khamsata tullabin jadidin. Jududin. Jududin. Isnan. Inna lana mudarrisan jayidan. Alasa. Inna fi jaybi mi'ata riyalin. Arba'atun. Arba'atu. Inna fil hindi anharon kasirotan. Khamsa. Inna laka barqiyatan fi maktabil baridi. Zaid. Inna li alfa dolarin fil masrifi. Bagus. Morning room diarabkan nomor 2 boleh. Nomor 2. Inna lana. Inna harfu taukid wa nasbin mabniu alal fathi lana jar wa majrur sibhul jumlah khabar inna muqaddam Mudarrisan. mudarrisan isim inna muakhar Mansub. mansubun bil fathah jayidan naat. Nah, sesungguhnya di pasar itu ada pedagang baru. Inna fisuqi tajiran jadidan. Nah, tajiran jadi. Sesungguhnya di rumah itu ada seorang insinyur yang baru. Inna fil baiti muhandisan jadidan. Nah, bisa belum? Insyaallah Ustaz. Ada pertanyaan? Belum Ustaz. Syukran. Siapa lagi yang belum? Afwan, jazakallah khairan. Ummu Akilah. Mungkin? Ummu Akilah sudah ya? Siapa lagi yang belum ya? Ummu Ahmad dah. Ana belum Ustaz. Salam Afwan. Selamat tadi izin ya? Iya tadi lagi ke kamar mandi Ustaz Afwan. Kenapa? Ya. Inna fil fasli khamsata tullabin jududin. Isnan. Inna lana mudarrisan jayidan. Salas. Inna fi jaybi mi'ata riyalin. Arba'ah. Inna fil hindi anharon kathiratan. Khamsa. Inna laka barqiyatan fi maktabil baridi. Sita. Inna li alfa dolarin fil masrifi. Nah, irafan nomor 2 Naam. lagi. Inna lana. Inna lana mudarrisan jadidan. Inna harfu ta'kidin wa nasbin mabniun alal fathi. Lana jar majrur sibhul jumlah khobar inna muqaddam. Nah, Mudarrisan isim inna muakhorun mansubun wa alamatu nasbihi fathatun zohiratun fi akhirihi wa huwa mudhaf wa huwa man'ut. Jayidan naat wa huwa mudhafun ilaih. naat saja. Mansub. Naat mansub bil fathah. Sesungguhnya di kamar mandi itu ada kemeja yang baru.
Inna fisuqi. Di kamar mandi. Innalan di kamar mandi. Oh, kok di toko? Kalau kamar mandi itu hamam ya, Ustaz? Inna fil Inna fil hammam meja. khomisan jadidan. Nah, komisan jadi kan. Sungguhnya di kelas itu ada jendela yang besar. Inna fil fasli nafijatan kasiratan. Kabir. Iya, kabiratan. Dan Afwan Ustaz. siapa lagi yang belum? Ummu Akila belum? Mungkin udah. Ummu Ahmad sudah juga. Udah semua Om ya? Selesai. Daras ke 2. Ada kosakata baru mungkin. Musyifa al-kalimatul jadidah. Atau Ummu Ukasha al-kalimatul jadidah. Naam Ustaz, hadir Ustaz. Musyifa. Iya, al-kalimatul jadidatu. Kosakata. Kosakata baru. Di daras 2 ya. Pertama tuh Om. Liqa'un. Nah, liqa Perjumpaan. Nah, ilal liqa sampai jumpa. Oh iya, illa liqa sampai jumpa. Jayidun baru, bagus. Bagus. Kalau jayyid jiddan Apa bagus dan bagus sekali, nah Ustaz. bagus sekali. Jayyid jiddan sangat bagus. Jaibun saku tadi ya Ustaz ya. Saku. Kalau tadi saku saya Jaibi. jaybi jamaknya ini. Juyubun. Juyubun. Seperti doifun, Duyufun. syaikhun, Suyukun. fu'ulun, wazannya fu'ulun. Fu'ulun. Nahrun, sungai. Sungai jamaknya Anharun. seperti qalamun, Qalamun. aqala, Aqlamun. lamun, af'alun, waladun, Aqladun. waladun. Aqladun. Ya. Nggak pakai qaf, pakai waw. Waladun. Aqwa. Au Au. Lupa aula nak. Auladun. Astagfirullah. babun Babun buyutun. bukan ab Babun abwabun. abawabun nahrun anharun Anharun. jamak taksir af'alun. Nah ini Barkiyatun telegram tadi nah Ustaz. pesan telegram zaman dahulu barqiyat pesan singkat jamaknya Om Barkiyatun. jamak muannas Ya. Masrifun bank. jamaknya Masorifu. mafa Mafailu. masjid Masajidu. Maktabul baridi. Kantor pos. kantor pos maktabul barid kantor pos. Kelas selesai alhamdulillah. Syukran Musyifa. Afwan Ustaz.
Selesai daras 2 ya, ya. Ini materi daras 2 ini. Besok Laisa. masih DL apa linasiin Ustaz? Masih DL ya. Insyaallah. Besok DL ya. Ada kata ana masrurun biliqaika. Ada tuh DL2. Artinya apa? Saya senang berjumpa denganmu. Nah, saya senang jumpa dengan asluhu jayyid. Nah, syukran semuanya, Om. Semoga bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu ilaika. Innalillahi. Waalaikumsalam.